Chers téléspectateurs de la chaîne Guido Diama TV, comme toujours, c'est votre Billy Diallo. Je vous souhaite la bienvenue dans votre émission No Stress. Et je vous souhaite aussi bonne et heureuse année 2022. Que l'année 2022 soit une année de paix, prospérité, la paix du cœur, santé, surtout beaucoup d'argent. Émission No Stress non, hande kadi miɗo bouge o wayruno miɗo Guinée on tawti lan Sénégal, hande miɗo Gambia. Hande ko Gambia mi woni mingi hombo mingi Ousmane Paykou yon non ko ndu watton ko yon jokka nder ga hiyon ko honɗum fewndi nder ga kadi no stress. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ala mo Chiam tung onole. Ko non do de ka dambugal do? No sina me yede ticket Ousmane Paykou on quoi. Mi ngonto ticket ango woni. No ango mi nyawlima. Mi nga ñawlila no fejjude jam. No fejjude jam man bay ko dum dabbude. Andi wobe be ngaray no wonde complication o ngala bude complication fu ka dambugal do. No quand même fuddaki taw. Allah yo nawri yeso. Yeah, I mean. Bonne fête. Bonne fête à toi. Feto vraiment no weli. Ala welti? Me welti way. Moja me welti me ngar programme Ousmane Kani yamude do hande ale rombo. Ale rombo ni da mude do hande. Men dumani ha kale ron ka fijo hatti wo men hattana mo don ko. Mi way gila gine mi ara do buralang. On jaram. Ona irongo fetande. Feto na foti na laba yalla fe ibir mo yore jam. Allah ma min don ami sade moja ka. Me wade enjoy moja na. Ale rombo won ton do hande. Do kay hay tri dal. Tanti bonsoir. Yaay si jam. Jàmm rek kay. Naka nga gisee journée bi tay? No programme bi neex na waay. Neex na la? Waaw neex na. Yaa ngi bég? Waaw. Bonne fête alors. Ba nga enjoy bu baax. Kono yurdo fête on hande? Sina mo weli moja non. Do welti? Moja non. Do wakkili wonde do ale rombo. Weta. Yo ngamu nongoy ka na joda gol. Problème ala mi ngamay. Bonne fête à vous. Merci beaucoup. Merci. Onjaram. Kono yurdo fête on? Asna programme mom kay ko hawa do. Do welti? Ni meden welti moja non. Do weltani Ousmane Paykou? Meden weltani mo moja non. Musique jelwani do ngamude? Dal me fala re weltana no me weltori no me wala kadi ha wela. Bonne fête à vous. Amabeya? Jaram. Barni ko labaye? Yawa, jaram me welti. Kono woni hombe? Ko mene woni 5-5. Sere? 5-5. Sere 5-5. Yo to so koy labako. Kono ngebuli don fiyo soirée. Hande mede ngebli ko lella. Do ngani amude do hayle rombo. Mede ngani amude do ha 4 du matin. Anko hombo e nder sere on? Ko mi woni nene sere on Mariam Bari. Nene sere on? Mariam Bari. Konta baba sere on? Baba sere on ala taw. Kono soirée o yiruɗon mo? Tana fotay. Do ngani? Hayle rombo. Hay subaka. Ousmane, assalamu alaikum. Oui, wa alaikum salam. Bonne fête d'abord. Ok, à vous aussi. Merci. Kono wadi Ousmane Paykou hande tawda ko Gambia arta baynata ko do tu noddano dare wobbe ko kan noddima ko sabon subida Gambi. Ah bon, parce que l'ambure tanjina de bure wala de la mariga kadi hidu belang e yidam belang ko do wadi min kadi mi décider de mami ara Gambi. Kono da mari no yidu be ma partout. Gondu hadi ya ton fo. Voilà, ko do non mi inni ko parce que lang andi kadi ga kadi la mari hidu belang mi jendi no kele buy mi yeno kele buy wadi ande kasi mi inni ko do mi fijata Gambi sella je. Gondu neldorda be Gambi be hande. Ah bon, mi ari do
la nel dore be kadi ko lannata se Allah jabi yo tenga podium se Allah jabi ko no Ousmane Paye kum fewndini ni an fadanini lan fewndini piji bus amari projet ji bus se Allah jabi parce que ay fi dédicace on est bata mais bon on parle de concert d'abord et ko fewndi kon après do bon Ousmane dédicace qui sang bah oui on a déjà fini l'album ko do wadi ko même fall no wadde mais wadi taw o concert momi wadi de balde do ka duma Conakry et voilà mais ko même fall no wadde mais maintenant batti seeda mais mi oti do pare ko non me woni wadde inchallah awa jonno nga souhaite yimbe ma be fans be ma be bonne heureuse année. Ok, monsieur Tibeta Fapa, bonne heureuse année. Alako be lali baoma. Fambe ambeng alako be barindaki baomo. Awami no mi urata e baomo don. Bonne année à vous. Merci beaucoup. Merci. Alako be lali baoma. Mi no mi urata e baoma da. Komi no mi urata e baoma da. Artugoyi ni da wundam batalam bigeje sonyailang dande sonyailang seri sonyailang sade la famille bonsoir allez on a tiré quelques minutes de concert voilà on est ensemble bonne heureuse année à vous merci beaucoup
Sere Zidane. Sere Zidane. Sere Zidane Usmani Maniyo. Go back go yumi. Ida na na tama. Go yo Sere Zidane jarama. Andi Sere Zidane jarama. Sere Zidane Usmani
Yes, merci beaucoup.
Merci beaucoup, merci. Mama.
Bobo Jarama, Bobo Kanene, Bobo Kababa, Bobo Idando, Bobo Labado, Allah wa na kweleli. Jabio! One, two. Abong.
misanzo morso wachake. Yes, I. General Bari. Baptoga. Yes, I. Idogandi Moineta General Bari. General Bari. Kondo Feundi match. Dige Zidane kwadi konye welcome to fans be membe fans be Ousmane Paykoum haraw yegitali e dimason haray e wondi brika majoko yadude Ousmane Paykoum ba me ngandi tinayo keje 124 promotion be wulata ko be wadata ko na fata haray me de jogani o festival ko le 12 mars et le 13 mars. Haray no meden jogani on artiste be hew beton wano Sister Eva, Kerno Paykoum, Ablay Ufa e Moma King of Mamaya. Wade pre moja haray ne nyande kadi e wae wano nyande nene vidi fata fati. Haraw ye gitale Dimas ide wonde Ousmane Paykoum Joko Brikama. Respect, merci. Merci beaucoup General Bari. Abel Tanama. Merci. Ne nyande kadi e wonde ngayo naka. Yeah.
Téléspectateurs de la chaîne Guido Diama TV, c'était Bill Diallo dans votre soirée de fin d'année avec Ousmane Païkoum. Je vous donne rendez-vous prochainement avec d'autres artistes bien sûr, mais c'est pas fini en Gambie, hein? Ça reste encore le 2. Je vous promets que ça va être du lourd plus qu'aujourd'hui. Encore une fois, je vous souhaite bonne et heureuse année 2022. Et Allah tawni hikka yo tawno ko fewi kon kadi kala mo tawnali taw ko yafaado si yettita. Encore une fois, je vous aime et vous embrasse très fort, vous le savez, non? Merci.